sa best. Gusto man ang love life, best. Okay naman, best. Si First, dagan kay Black. Ay, best, lagay kong laki, best. Parang masa ba? Best, basta itong stepping na to, best. Ano, gulo? Murga na yan man tuo. Ana, oh. Pero ano, Wakil mo to siya, best. Sige, best. Sabay na tayo na, best. 5, 6, 7, go. Ay, nani? Bad. Lukod man to. Sayaw, wala mo din. Sayaw siguro. Bayot, naman guro nila. Bay, bayad mo, bay? Ganun nga naman yung sleep niya. Asa lang, bayad me? Ay, abin ang bayot mo. Bago man ito ng sleeping, bay. Tara. Bay, prepare mo sa atong sayaw kay natay sayaw ba? Pasi sa amin kay namin atuan. Ha? Sige, sige, sige. Hindi na kasama eh. Oh, ang isang katulad mo. Tara. Do you think I'm like that? Do I make you feel like cheating? I'm like, no. I think that I found myself a cheerleader. She is always right there.